atananı Әулиеге балайыр, Құттымбет елінің бір ағасы елуде тәңір өзі келдіріп тұрар айын. Құттымбет елі киені алдым десігі, Астана жері баққа барар есігі, тойымыздың ұстап тұрған тізгінін Амантай, Амантай оның есімі. Туған жері Қорғал жерінің даласы, мәңгі жайна Астанамның саласы, тойың тойға ұласыншы мәңгілін, бұл Жаңабай мен Рысбаланың баласы. Жаңабай мен Рысбаланың баласы. Бар береке, тілей туын ұдайы, Амантай ағамызды бір тұтатын шынайы, 50 жасқа келіп отыр дәл бүгін, ал қарлыға анамыз қойына құтты жұбайы. Уа ағайын, уа ағайын, өткенің дал есіңе, ералдың ба керуеннің көшіне, Амантай ағамыздың 50 жыл бұрын ұмытқан бөбек шағын түсіреміз есіне. Таза ұстаған соң жүректеріңді, Алла беріп тұр тілектеріңді. Туатын көкте айы бар, мына сәбидің есімін Амантай, Амантай деп қойыңдар. Сүйінші, сүйінші, сүйінші. Менің ұлым ұйқысынан оянды. Қайырлы таң, тыныштық. Қайырлы таң, тіршілік. Әкесі ау, Жаңабай, мынау ұлымыздың есімін қалай атаймыз? Қырыс бала, қалай атаса екен? Әрине, ойланып көрейікші. Иә, ойланып көрейікші. Бәлкім Азамат деп атармыз. Азамат? Рысбала, мүмкін Бек Сұлтан деп қоярмыз. Жо-жоқ, бәлкім Нұрбек деп қойсаң қалай болады? Нұрбек? Жоқ, болмайды, Рысбала. Жаңабай, апам қайныным әскерге кеткенде жолын тосып, уайымдап жүрген еді. Ендеше, апамның сөзін текке келтірмей. Қайныным әскерден аман есен оралсын деп, мынау баламыздың есімін Амантай деп қойса, қалай қарайсың? Амантай? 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 Иә. Амантай? Маған да ұнайды, дұрыс бола. Енді бұл біздің Амантай ұлымыз болады. Сүйінші, мынау әлемде сәби келді. Сәбиіміз бен нұр келді. Нұр келді. Екеу біздің тілегімізге берді. Махаббатты жүрегіміз келмеді. Әлде, әлде, шырыны. Амантайым қолына. Айым болып туының ба? Күнім болып туының ба? Ата жолың қудың ба? Әке жолың. Әр адамның тағдыры бар ерекше,
Әр адамның жаңбыры бар керексе, бүгінгі той сондықтан да басқаша, бүгінгі той сондықтан да ерекше. Жылдар жылжып гүлдендіріп араны, жаңыраққа тәңір дұрыс қарады. Еленгенде Амантай аға мен қарлыға ана, екеуінен төрт перзент тарады. Күліптеген Малика мен Арайлым, ол досында Арайлым мен ер жігіт, Назира да осында. Барлығы да өнегелі балалар, болып жүрген атасына зор пана. Бақ алайық, өмір шайлы бойлайық. Ойлайық та тереңдерге бойлайық. Елу жастың құшағына темелген Амантай ағамыздың ақ жүрегін тойлайық. Ал ардақты ғайын олай болса, той иелерін орнымыздан тұрып, шапалаққа ұрып, құшағымызды ашып, ортамызға Амантай ағамыздың әулетімен ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Ду ошып етеріңізбе.